You must rise and shine. You must do what God's want you to do. It must come from inside and work towards the world, because what God wants you to do that. Vuki mada vei koya tasama, tukuna vei koya ni via vagataki iko na Kalou. Keimami sa lako mai na Kalou me keimami rogoca na cava na ka o ni tukuna vei Paula me vakadewataki vei ira mai Korinica, ka vakaleleci vei keimami ena siga nikua, ka me rawa ni keimami sarava kina na irairai ni nomuni vinaka, na totoka ni nomuni vakatulewa kei na vinaka ni tiko lomavata na tamata ena vukumuni vei kemuni ena vuravura oqo. Bauti keimami vei kemuni, kerea na kaukauwa mana ni Yalo Tabu me vesuki keimami, ka vakataudeitaka na neimami veiwekani kei kemuni edaidai me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Na lesoni na ulutaga ga e vakarautaki ena ivola ni vula, au gadreva meu na tomana ena mataka edaidai. Sa dua bau ga na yago ena vuku i Karisito Jisu. Sa dua bau ga na yago ena vuku i Jisu Karisito. Ni da sarava na vosa oqo, dua bau ga na yago, au tucake tu yani qo o yau, Senimile e tucake tu yani qo, e tu kece vei au na ka e buli au kina na Kalou. Tu na ligaqu, tu na mataqu, gusuqu, daligaqu. Each and individual part of my body is attached to me and it is called a body. E tiki ni noqu tubu cake kei na noqu bula e dua, na tiki ni yago oqo, se na yago oqo. Io, sarava mada kevaka e dua e sega na ligana, e tiko beka mai vale. E dua na tiki ni yagona e sega soti sara ni vaka na ka e namaki. Tabu yani me dua na yago taucoko. Ena so na ka ena cakava, ena so na ka ena sega ni rawa ni cakava. Ia kevaka e cakava e so na ka, sa na bau tadre vakavinaka na nona sasaga me qai rawata na ka e namaki me rawati. Ena loma ni noda tiko vakavanua, vakamatanitu, vakalotu, vakavuvale, vakaisoqosoqo, e tukuni oya e dua na body. That is a body that has regulations, that has policies, that has rules, those things that abide and keep that body intact and go forward to the purpose and mission that has to do. Eda mai tiko ena loma ni sokalou oqo, oqo dua na yago. Ia vakatokai me yago i Karisito. Ena vuku i Karisito. Au na qai vakamacalataka e dua na ka e malewa vakalailai, e yaga meda na sarava, eda vakayacora tiko. Io, ena yaga vei ira na qase, talatala qase, peresitedi kei na veibula kece me sarava ni so na ka, there is a loophole that needs to be mended together. Methodist Church in Fiji, Christians in the world today, that needs to put together according to Paul's reading that has been explained to us today. Ka bibi meda sarava na irairai ni veika e vinakata na Kalou me vakadewataka o Paula ena mataka edaidai. E dua na yago. Da rai yani vakavanua, o Viti e dua na yago ka tiko kece kina na veika e nanuma me cicivaka e dua na tabu yani na kawatamata ka vakatokai me lewe i Viti, citizens of Fiji. Yes, we are all called Fijians. What kind of race, ups and downs and all, we are called Fijians. Vuki mada vei koya toka sa, mo iko cava? Ni o raica na noda tiko vakavanua, e 14 na yasana e Viti edaidai. Oya na nomu body vakayasana, na yagomu vakayasana. Ni o raici iko vakavanua, ko sa kaci vakaoti tu i rara, Kubuna, Burebasaga kei Tovata, ya na yago ena yasana oya. E dua na yago e buli keda me rawa ni da cicivaka kina e dua na ka, ka rawa ni vukei kina na noda vakamatanataka na cava na inaki ni yago oya, me vakatubukawataka kina na ka e ganita ka vakatutukataki kina na yago oya. Children, when you go to school, the school is a body. And we may call that the Ministry of Education leads that body or the government, but I will say Ministry of Education. When you come to school, o cei toka mai cake? Head of school. Ra qai tiko na kena veitarataravi, tiko na gone vuli, e kena veivakatagedegede. So within that compound, you are a body. And you have one uniformity that is a school uniform that has to be taken aboard every now and then. So you are called a body, a body in school, a body in the community, a body in the society, a body wherever you are. E dua na yago e buli iko ena vanua oya me rawa ni o vakataka na ka e vinakata na yago oya ka vakatututaka na kena inaki kei na kena me vakayacori kina na inaki ya. Me mada vei koya toka sa mo sa via matata vakalailai na ka e tukuni tiko mai. E dua na veicoqacoqa e yaco mai Korinica. E yaco na veicoqacoqa oqo ni oti tiko na ikarua ni nona lako voli o Paula. Second missionary work. Second journey. Sa qai mai volavola toka o koya me tukuna vei ira mai Korinica na veika era sa vakatutukataka o ira ni ra nanuma. This is it. Kena vosa rawa ni tukuna vakaviti, era sa vakavanuataka na lotu. It might be happening in the Methodist Church today, in the Christian arena today. Eda sa vakavanuataka na lotu, ia eda sega ni kila e so na ka eda cakava tiko, e caka tiko vakavanua ka liu kina na vanua e yali kina na Kalou. E buturaki kina se biliraki vakababa na Kalou. Ena tikina oya, sa qai tucake o Paula me vakadewataka vei ira na lesoni e vakadewataki tiko vei keda na mataka nikua, tekivu mai na wase e 12, 1. Ia au na tomana ga ena tikina e 12. Na nona sa vinakata o koya me tukuna. He wanted to tell them how this body of Christ, the spiritual, divine body, has to be run. How it has to be run. And he illustrated that through the body, human body. Me qai tukuna o koya, a human body has a head. Tiko na ligana, tiko na qaqalo ligana, tiko na matana, na ucuna, na ka kece. So all these parts have different functions. And they work towards one body. They don't belong to themselves, but they belong to one body. And whatever these different parts work at, it comes to one body. And the purpose of that one body has to be carried out. Na inaki ni yago ya, me bula, me tucake, me cakava e dua na ka ka vakanananutaki me vakayacori, ena vakayacora. Ka toka o koya, so vei keda sa da nanuma me sa o koya ga. E rawa ni ligamu na yavamu, ragone? E rawa ni ligamu na yavamu? Ke bobo na matamu qai lako nomudou vale. Rawa se sega? Me tukuna tiko o Paula vei ira mai Korinica, ena sega ni rawa ni dua ga me ligamu ga na yagomu taucoko. Me daligamu na yagomu taucoko. Kevaka era sa daligamu na yagomu taucoko me rogo, ia vei na vanua e vosa kina na gusumu, na ucumu, na ceguvu, na cagi, na ka e vakasamataka nomu vakasama, na ligamu, na ka e tara, na yavamu. This is where he comes in, because Corinthians people, mostly believers, they are mixing the spirituality of Christ that has been given to them with their gifts, their vanua gifts. Na veika e tu vei ira. So na ka e tu vei keda ena noda Viti nikua, eda kilai tani kina ena noda tiko vakavanua. Ia na vakasama oya, sa qai vinakata o koya me vakadromuca, me vakatura na Karisito ni sa i koya e veivakabulai, sa i koya e veivakauti, sa i koya e veivakaturi. Au vakabauta ni dua na lesoni ena loma ni macawa sa oti yani e tukuni toka vaqo. Tea o Paula vakasuasuataka o cei? O cei vakatubura? O cei e levu? Paula. Kalou. The differentiating of the functions of those who are going to carry out the duty of that body. E tiko ga na kena inaki. Tei na dalo me rawa ni ra kana kina na lewe ni vuvale, me rawa ni yaco mai kina eso na silini me rawa ni vukea na vuvale. Ia ni so e butako ena vanua ni tei dalo ya, ena yaco kina na leqa. Vuki mada vei koya toka, sa bau yaco so na ka vaya. Era veileti mai Korinica. They did argument. And they have their conflicts. Levu sara ga na nodra veidre. Na nodra veidre, ka sa qai vakatura kina o Paula na veika au wasea toka mai cake. Io, au vinakata meu sarava mada na caurava oqo o Paula. Vica ga na tikina au vinakata meu vakadewataka ena mataka nikua. O koya e Jiu mai na vuvale na Penijamini. 12 na yavusa Isireli, dua vei ira na yavusa cava? Penijamini, e gone taudua vei ira na yavusa Juta se na Isireli. Benjamin was the youngest. Lako mai kina oqo o Paula. Io, na turaga oqo o Paula, ragone, e sega ni volai na iVola Tabu, na ka ga au research taka, au vinakata meu wasea tale vei kemuni, o koya cauravou vuku sara. He was a very educated person. Koya e lako ena koronivuli na university mai Tasisi. He went to the Tarsus University, and that is where he graduate with degrees. He has three degrees. And one of those degrees is about law. Ia ni sa lako mai o koya, au vinakata meu vakaleleca tale vakalailai, ni sa vuli tiko mai kea o koya, rau qai vuli vata tiko kei Luke. O cei o Luke? Io, o Luke vola na kosipeli sa vola ko Luke kei na Cakacaka. Vinaka ragone, dua mada na vakasoso vei ira na gone. Totoka na nodratou veiqaravi tiko na Sunday school teachers, vinaka. Kei na Cakacaka. E laurai, rau dui, na rau dau lako Paula oqo, me na rau vuli oqo, e kauta cake na nodrau tutu ni ka rau rawata. O Luke, lai yaco me vuniwai. Kata kei ira na vuniwai era tiko oqo mai valenibula. Oi, nodatou vakatawa tale ga e vuniwai. E? O cei qo, o Luke. Io, o Paula, o koya e dau kila sara na lawa, kila na itovo, kila na ka vaya. Kena ibalebale, e rua na tamata vuku rau volavola tale ga ena iVola Tabu. Ia na ka au vinakata mo raica vei Paula oqo, na gauna mai tu kina o koya, o koya qai vakacacana na lotu, kemuni na sa kila. Au na kauta sobu tiko vei ira na gone, keda na qase sa tiko i cake na noda vakatagedegede, me rawa ni veivuke na nodra kila tale ga na gone na veitikina eso. E yaco na gauna me soli vei Paula eso na kaukauwa me lai vakacacani ira na tamata ka ra vakatokai me tamata lotu vaKarisito ena vanua o Jutia. Koya qai dua na gauna qai lako sobu kina i Tamasiko. Koya qai rau lai sota kina kei Karisito ni vosa mai lomalagi, Turaga, o cei o kemuni? E kaya o koya, o Jisu Karisito, o koya ko sa vakacacana. Me kea ko sa qai veisau kina o koya. Ananaia sa qai lai masulaki koya me biu tani mai na ka tiko i matana. Vakalekalekataka ga na italanoa. Nona veisau ya o Paula na siga ya. Koya qai kau cake i Jerusalemi. Qai so na veidre mai Jerusalemi vei ira mada ga na tamata vakabauta. Sega ni rawa tamata qori. Sega ni rawa ni keitou tauri koya. Baleta o koya a vakacacani ira tiko na lotu. Biliraki toka. Sa qai veivuke tiko vei koya o Panapasi. Yaco na gauna, se vica ga na macawa, vica ga na macawa ya, sa kau sara i Arabia. Yabaki tolu mai Arabia o koya. Nona lai tiko voli mai Arabia, vakaukauwataki na nona bula. Mai Arabia ga i Jerusalemi tale. Mai kea, sa ratou vaqaqacotaki koya o Pita, ratou sa kila na kaukauwa ni Kalou e tarai koya tale ga. Ia na duidui e toka vei rau oqo, ena vola nei Pita, matai ki na Luke, matai ki na ka-12 ni wase, volai kicokiko vakadua kina na ka baleti Pita. 13 ki na 28 ni wase ni vola nei Cakacaka, volai kicokiko na ka baleti Luke, ka baleti Paula. O rau na rua oqo, o Paula e kaulotu vei ira na kai tani. O keda na tiko oqo, eda vakatokai meda kai tani. Era kaulotu o Pita vei ira na Jiu. Ia meu ladevi Paula. Na gauna sa kaulotu kina o Paula, Draki suasua, draki mamaca na ka e curuma ena veisiga. So na gauna e rarawa sara vakalevu na lomana. Ia sa voqa ga ena loma ni nona vakasama kei na yalona na vosa ni Turaga. Ni o koya sa talai me kauta na itukutuku vinaka vei ira na tamata. Tabu saka yani vakabibi vei ira era sega ni kilai Jisu, o ira na kai tani. Ni gauna e sa vakayacora tiko kina o Paula na cakacaka oqo, matai ni nona kaulotu, first missionary journey, second missionary journey, ka mai yaco na ka oqo. Qai tukuna o koya vei ira mai Korinica na dredre ni veika era curuma baleta ni ra sa vakatamatataka na lotu. Vua vei koya toka e yasamu, so na gauna e dau basika mai na ka vakatamata, mo biuti Jisu vakatikitiki. O ja, vude mada mai o iko. Mai dance tu yani. Dance tu mada yani o iko, na gauna sa lai kilai yalo mai kina. Dromu. Lesu tale mai nomu Jisu. Maybe because we are human beings, we did that. But today, Paul is encouraging us to take a step forward and be bold enough to stay there always and continually. Do what God wants you to do, because qo na inaki ni nona vosa tiko o Paula. E dua na ka e tiko vei iko qori e sega ni nomu. Iko a sureta me lai tiko i keri vei iko. Ia levu na gauna o biligi koya tiko vakatikitiki. The Jesus that you have accepted once in a lifetime is there in you. And the Holy Spirit have sealed it in your heart. And most of the time, we push that aside and put our physicality, na noda bula sara ga vakatamata, me tu cake ena so na gauna ena noda bula. E na ka e yaco mai Korinica, ka gadreva o koya me vakamatanataka vei ira na bibi ni duabau ga ena vuku i Karisito Jisu. E rawa ni da duabau me vaka au sa vakamacalataka oti. Ia na vakasama au gadreva mo dabe kina ena mataka nidai. Vosa vakabibi o koya vei ira na tamata tabu saka yani era sa lotu vaKarisito. If you're a believer in Christ, a sincere believer I'm talking about here, and if you have received Jesus Christ as your personal Savior, be careful. You are not your own. You're bought with a price, and that price must be tagged in your life from day one until you die. Turn to the person beside you. Is that tag still there? Or it has diminished? What had caused it to minus, to take a further step away from you? Ia na ka e rarawataka Paula, qai vinakata o koya me vakatutukataka na nodra bula. Na bibi ni nomu sa ciqomi Jisu Karisito me nomu Turaga, nomu iVakabula, e yali kina na veivakaduiduitaki. E yali kina na veibeci. E yali kina na vosavosa veidusi. E yali kina na vosa duatani. E kune kina na veimaroroi. E kune kina na loloma. E kune kina na tamata malumalumu, yalo malumalumu. E kune kina na laveta na Kalou, na Kalou e tiko ena nona bula. Ena tikina e 14. Korinica era sa okata na nodra dui solisoli taledi me nodra ga vakataki ira, me ra rawata ga vakataki ira. Ka ra sega ni raica oya na isolisoli ni Kalou vei ira. We came to this world with nothing. Job 1:21. And we develop lives here. That's good. That's better. Ia vakacava na kena vakatulewataki tiko? Kevaka sa tamata vakabulai na Karisito ena nomu bula, me raici tiko ena iyau o taura, me raici tiko ena nomu bula, raici tiko na nodratou tubu cake na luvemu, raici tiko ni tevu tiko na ibe ni kana ka tiko na kakana, raici tiko ni rawa ni toso tiko na bula. Have you ever acknowledged Christ in those little things that happens in your life daily? Those are the miracles of God. Are you looking for big miracles? I'm challenging you. Those little miracles are the miracles of God. And those are the days and those are the time God want to tell you, I'm your father. You are my child. You are my daughter. You are my son. Ra sa biliga vakatikitiki na Korinica na veika oqo. Ka ra vinakata me ra vakaturi ira ga vakataki ira. Baleta beka na ilavo, baleta beka na rairai vinaka, baleta beka ni vutuniyau ni sotasota ni tamata i vuravura Korinica. It's the trade points of the world, Corinth at that moment, at that time. And that elevates them to be somebody. It's good that we have achieved all these things. Have you ever acknowledged Christ in all those things that happen into your life? It's a beauty to see the way Paul tried to bring these people out from their darkness. Ka talei ni da sarava na nona veivuke, na nona veivueti o Paula, ni ra sa tamata lotu vaKarisito, me ra lako tani mai na veika e sasaga kina na vu ni ca me vakadromuci ira. That is the tactics and the skills of the devil to take you away from blessings and more blessings, just through little things that you thought it is Christ, is divine, but it is deviated from what God wants you to do. Talei ni da sarava na nona cakacaka na turaga oqo ni sasaga me vukei ira mai Korinica, me laveti na nodra bula, me ra kakua tale ni yacova na veika era sa tiko voli kina. Tikina e 20 e tukuna toka vaqo o koya. I read verse 20. Ia oqo sa vuqa na tikina, a sa dua bau ga na yago. Levu na tikina. Da vakavinavinaka, da sa qai vakasausautaka na nodra lagasere o ira na matasere. Totoka. O iko, vinaka vakalevu, tabu saka yani nomu yaco mai valenilotu. Da mai duavata vakalewe ni soqosoqo. Tiko na isoqosoqo oqo, tiko na isoqosoqo oqo, tiko oqo. Eda sa mai yago vata i Karisito, ka da duavata ena noda sokalou. Emeni. Vuqa vei koya tale sa mo kurea na ligana, vinaka vakalevu na yaco mai vei Jisu. Da mai sokalou, da marautaka vata na noda tiko oqo. Eda yago i Karisito Jisu. We are body of one person, Jesus Christ, because he bought us with a price, with his blood from Calvary, that flows from Calvary. That was the thing that bought you. Without that blood, you are not able to be saved. Hebrew chapter 9, verse 22, 23. Ka bibi na noda sarava na veika e vinakata na Kalou me laveti kina na noda bula. What are some of the weaknesses that we have created every day that need to be taken away? Tarnishes your spirituality. Eda na tucake kece e mata ni Kalou ena dua na siga. Ui vei koya takasama, tukuna vei koya. Dua na siga ena mate o Sainimili. Ena qai waraka na siga e kaci mai kina na Kalou meda qai veitata kina kei koya. Whether I am going to go to heaven or whether I'm going to go to hell. But today, in Jesus' name, according to his word, I'm going to heaven. You have to be bold enough to tell yourself, tell your family, tell your congregation, when I die today, I will be going to heaven. Ka bibi mo vakadeitaka iratou tiko na lewe ni nomu vuvale. Me rawa ni ratou vukei. Me rawa ni ratou ceguvi. Eda sa vagunuvi tale ga ena Yalo Tabu e dua bau ga. E sega ni rua na Yalo Tabu, e sega ni tolu na Yalo Tabu, e dua ga na Yalo ni Kalou, vakatokai na Yalo Tabu. The day you believe in Jesus Christ, na siga o iko tauri Jisu kina me nomu Turaga, nomu iVakabula. Qo na ka e valataka vakakua sara o Paula me tukuna vei ira, the Holy Spirit is not many, it is just one that controls the body, that helps you to think of what things that you have to do in a day. And whatever that you have to align yourself for the tomorrow or the future. E tukuna vaqo o koya, eda sa vagunuvi ena dua ga na Yalo Tabu. He was talking to the believers. He was not talking to the Gentiles, unbelievers. E vosa tiko o koya vei ira na tamata tabu saka yani era sa vakabulai. Au vakabauta niu vosa tiko ena mataka edaidai vei keda eda sa vakabulai. Emeni. Au vakavinavinakataka na Kalou. Vakavinavinakataka na Kalou. If you haven't clapped in the church before, you have to do it today because of the Holy Spirit. That is why we are here today. We have to enjoy being worshiping with God, even though you didn't see Him. Spiritually, you are able to see Him in your faith. Na ka bibi e toka i ke ni da vagunuvi vata ena Yalo Tabu, e dua ga. Na siga o mai tauri Jisu kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula. I remember 12th of August, 1992, when I was in a, sorry, not 1992, 1888, when I was still in Lelean Memorial School. I remember my chaplain then. He stood and asked us students, dua via, sa oti na nona vunau sa qai kerea, dua via soli bula. I just go down and say, "Me, I need my Lord." From that day until today, I've never turned back. I know that is my destiny. I know that Christ is true in me. Na siga ya, dina beka niu a sega ni kila na ka e yaco. Gauna au sa wilika tiko kina na iVola Tabu, au sa mai yaco meu mai vada ni Turaga. Au sa qai raica. The day you receive Jesus Christ, that is the day God sealed your heart with His Spirit, the Holy Spirit. Amen. Koya kaya kina o John Wesley, sa yawa na isulu tokara. Sa voleka na Kalou, God is with us always. Amen? Yes, God is with you. That is why he said that. Ni vakadinadinataka o Paula vei ira e kea ni ra sa vagunuvi oti ena Yalo Tabu ni Kalou. They have already received the Holy Spirit. And God has given that Holy Spirit to them. Go find this scripture at home. 1 Corinthians chapter 1, verse 22 and 23. Ephesians chapter 1, verse 13 downwards, and also Galatians chapter 6. You'll find those reading or those na noda vakadeitaka na noda bula vei Jisu Karisito, na sa lako mai sa qai mai dregata na noda bula ena Yalo Tabu, me tiko vata, tiko kei keda ka tawamudu. No man can give Holy Spirit to another man. It is only God who can give that to another person. Amen. I say hallelujah because God is real and God is true. And we thank God for that. E a ni sa vagunuvi keda na Yalo Tabu, ka tukuna vei ira na Korinica, sa sega ni yaga na veivakaduiduitaki, sa sega ni yaga na veibiliraki, sa sega ni yaga na ka dou cakava tiko. Baleta kemudou a gunuva vata ga e dua na ka, na Holy Spirit duadua ga. Dou qai mai saga tiko qo mo dou veivakaduiduitaki. Take that away, because that is what Satan is trying to do, to make divisions in this place of holiness. Mo kila edaidai ni da sa veitikina e vuqa, ia eda sa duabau ga ena inaki me vakarokorokotaki kina na Kalou, ka caka kina na loma ni Kalou ena nomu bula e vuravura, me vaka sa vakayacori tiko mai lomalagi. And that is what we have to do every day. You have to play the role that Christ has given you. Sa rui levu na tamata tabu saka yani, lotu vaKarisito gogo. Vuki mada vei koya toka yasamu. Are you that person? Are you that weak Christian? Why don't you stand and bold enough and go forward and show the Christ? Because your time is just limited. Your time here on earth is just limited. Au dau tukuna vei iratou na gone mai koronivuli, I don't know. God is going to call me somewhere else. I will not stay here forever. Na Kalou. Vakayagataka ga dua na gauna lailai vei iko. Keirau sa dabe toka i muri qo vata kei talatala qase. Sa kaya toka, isa, sa vakarau mo ni toki yani ki Vuda. He has just a time here. And then there's another time in Vuda. And who knows another time where maybe in Australia, if Seru takes him in Australia. It is important for you to understand why you are here on earth as a body in Christ. Na nomu Karisito sa tiko lomamu mo cakacakataka ka kauta yani. My second point. Karua ka iotioti tale ga ni noqu vakasama. Sa vakaroti na lotu me dau veinanumi. Tikina e 25. Me kakua kina ni veisei na yago, ka me veinanumi vakatautauvata na veitikina vakai ira. E yali toka na veinanumi mai Korinica. E yali toka na veilaveti mai Korinica. E yali toka na loloma dina mai Korinica. E yali na itovo ni nona laveti na Kalou mai Korinica. E vakabasikataki tu ga me vaka ga e dua na ka. Io, sa vakaivakarau tu ga, sa ka ni vakaivakarau tu ga. It should not be part of our life as Christians. I'm talking about sincere believers here. If you are true Christians, then you need to know that you have responsibility to carry out in this world. O sega ni mai vuvunau tu ga me vaka au cakava tiko qo, no. Na noda itavi vakatamata lotu vaKarisito me da vakamatanataka na Karisito e tiko vei keda, vei ira eda bula veimaliwai vata kei ira. Kevaka o na lai wilika vavinaka i vale, this verse 25 talks about social services in the community. Educate the community. Bring the community into realizations of Christ, into realizations of development, into realizations of things that will elevate them. But me kena icula tiko na Karisito. Me rawa ni yaco na veisau. Baleta ni mate eke, kakua ni tiko ga ena ibulubulu tawamudu, ko na lako i eli, mate eke, o lako i lomalagi, tarogi koya. Na mo dabe toka qo, kevaka o mate toka vata ni dabedabe qori, o lako i vei? Tarogi koya. Au na sega ni via vunitaka na ka qo. If God calls me today and Senimili dies right here, whoever cries, I don't know, but this Senimili goes to heaven. He must be bold enough to talk about Christ, to show Christ, and to do what Christ wants. Ena cava ga o cakava. Vinakata o Paula me vakaraitaka vei ira ena tikina e 25 ya, lako sobu, ni yago i Karisito e dodonu me kune kina na vinaka vakaoti. Na vinaka vakaoti qo, that unity that builds life in actions. Rogoca vinaka sara. Unity that builds life in actions. Your Christian life must be put into actions, not a damn, dead, rotten Christians. I'm sorry, I'm hard on you this morning because Christ was hard on me for the last few months and I'm preparing myself for this. Ui, vei koya toka e yasamu, ragone, tukuna vei koya. Kevaka mo lako lai vuli, vuli lesoni vakavinaka, vakarorogo vakavinaka vei qasenivuli, lako mai vale, talairawarawa vei ta vata kei na. That's the simplest. Unity that builds up that kind of actions. Success. Kevaka sa tiko na Karisito ena nomu bula. Ni da sa dau veinanumi, me vaka e vakarota toka o Paula vei ira mai Korinica, me da dau veinanumi ena veiyasana kece ga. Kakua ni nanumi iko ga vakataki iko. If you have money, share. If you have two dresses, share. If you can't, then ask. Sa sega keitou falawa na macawa rua sa tolu sa oti. Au sa qai masu tiko, Turaga, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Qiri sara yau vei rau na social services, Mr Tawaki vata kei Mrs Tawaki. Au qai kerea kevaka qai dua tu na taga falawa ena gauna ni veisolisoli, qai bau dua tu mai vale. And an amazing thing that they have brought it home. E sega ni rawa mo na galu vaka tiko ga na ka baleti iko. Share. So that your neighbors will know what is happening to you. Sa tagi cake qo, qai vakamalumutaka na veiyasana e tiko e vuravura mo kerekere kina. Ia mo qarauna na nomu veimaliwai kei ira na tiko qori me vinaka. Tarogi koya, vinaka tiko na veimaliwai ke? Se vinaka tiko ga i cake qo, qai ca i sana qo. Sa na yaga me da raica, me da sarava na ka e vinakata na Kalou. Na vu ni nona vakatokayacataka o Paula me dua na yago ia ena vuku i Karisito. Eda sa yago i Karisito. When the Christ is there, he should be the leader, controller of everything of that body. Ia kemuni na veiwekani lomani, ena Joni wase 13, meu vukei keda kina me vakacavari kina na vakasama oqo. Joni 13:34 kei na 35. Au kerea mo na rogoca. E dua na ivunau vou kau sa solia vei kemudou. Mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Mo dou veilomani tale ga vaka kina. A ka oqo era sa kila kina na tamata kece ga. Na ka oqo era na kila kina na tamata kece ga ni dou sa noqu tisaipeli, kevaka dou sa veilomani. That was the new commandment that God gave before he was nailed on the cross, when they were in the upper room. That evening, that Thursday night, he gave this command. Qai tukuna o koya vei iratou na tisaipeli, dou veilomani. Ena kilai vakacava na veilomani ni one body? Ena kilai vakacava? Ni da sa lomavata, duavata, da cakacaka vata, me vaka e tukuna toka o koya, na tamata era rai tu mai, ni gauna era raica kina na valenilotu e Centenary, ni ra sa veilomani, era sa qai kila kina ni keda eda qarava tiko na Kalou. Eda veilomani tiko ena vuku i Jisu Karisito. Kua ni vakalailaitaka na Jisu oqo. Kua ni vakalailaitaka na ka e vinakata na Kalou me vakayacora ki na nomu bula. Vakatakilakilataka na Yalo Tabu ena veivanua kece ga o tiko kina. The Holy Spirit cannot shout from inside you. He cannot. You have to shout the Holy Spirit out there. Ena kilai vakacava na Karisito, na sega ni rawa. Ena kilai vakacava e dua vakawati ni sa dara tiko na kena mama? Sa rauta me ra rawai e levu na yalewa na tagane baleta ni sega ni daramaki na mama. Daramaka na Karisito oqori me vakaraitaki vei ira e vuravura na ka e dodonu me vakaraitaki. Se vakaevei? All believers must come in unity. Meda dau veinanumi, meda dau lomavata, meda dau veilomani, meda dau cakacaka vata, meda veirairaici, meda tokona na vinaka, meda vakatucaketaka na veika vinaka, me na kune kina na vinaka ena noda bula ena veisiga, me qaqa kina na Karisito. Sega ni qaqa kina o iko, me qaqa kina na Karisito. Efeso 2:21. O koya sa sema vata kina na vale taucoko sa tubu cake kina me vale tabu, ni sa tu vata kei Karisito. Only if you put that into action, then the blessings will come in. Vei keda ena mataka ni siga levu nikua, eda sa yago i Karisito, meda sa cakacaka vata, meda sa duavata, da dau veinanumi, da dau veilaveti, da vakatetea yani na loloma i Karisito me rawa ni vinaka kina, sega wale ga ni lotu Wesele Centenary, na bula kecekece ga. Keimami sa vakarokorokotaka na yacamuni na Kalou ena mataka edaidai. Mo ni laveti, mo ni rokovi, mo ni dokai ena vuku ni nomuni vosa keimami sa vakaivotavota kina ena siga nikua. Keimami cuva ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga.